Pangcherop Medical Sub Center along ANM atum sai kachedam kapangri. Diphu Police Station kaparlo Langmili Nihangkro arong amekar Atur Hanse non puanta hem cheleledet. 33 East Zone Junior Athletics Championship along Sangmir Teronpi lapen Pramod Hagjer atum bronze medal chepalongdunsi Karbi Anglong mate Assam alongri aphan nongme kevang. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Nilip constituency kaparlo Phangcherop Medical Sub Center along se kachelang ahem kacheleng atovar keheno pu pathelok pen nurse atum sai kachedam kapangri abirta pherangke pen birta nangpale. Phangcherop Medical Sub Center along non malom ahem anta bapbi pen kangram ajok chitiming phatsi Sub Center along honrong asonlo. Rong arat atum pen kipu ateng pulote kacheleng atovar le heno sita chiklo ejon pen phongni phongthom anke ANM atum chevang asonte mesenji pusi ningje rinti. Phangcherop Medical Sub Center along asai ketang a ANM Monita Dologophu lapen Ari Sangho banghini atum aphansi arpu kepek pusi Chokihola BPHC along a Doctor Tenzing Ingti pen pachini. Se kachelang ahem kim tan adim sai kedam panglu muchot pu asonte keso atum asap akejoi doji. Non ason arpu peklok pen achiklo chiklo asai chedamde pulote achiklo jonvang abainong kelong ke kecho kapajoi ason mandetlo pusi cheroktok arat atum pen ningje rinti. Tum non amare ke haladak kedo nangve pu ANM abang avelang. Lasi hala school health atum along pensi kevan. Anke latum ke, latum aphan duty ke just vaccination si paklem chalo. Non mane osomar do mane polio kipi immunization akam si paklem chalo. Lasi hopta pen latum batai CCC kedam dam atovar condition ta me-o-e kedo adim ta. Non amare quarter ta ave ya ta ave mati kedo adim ta. Komat ne hadak ketang ta ke? Ketang amen ason. Abang ke non amat ke hala school health apu nisi non ke paklem bom. Ini ta paklem. Tinggal kita so nurse pensi latum klem bom. Indagan ma banghini lo sir, duty patang ke hadak padam aphan. Hadak padam aphan banghini non aphi Dimasa aphi nurvan lo. Lada kimi lang non si nang join lang. Adim ta chini pame mena. Ke non ha nelitum ba nini nithom lo kedam aku seta atum nangthan lo vangve. Ekdom kali ingram latum su lo. Vaccination, immunization kepidam ke chiklo jon ang Budbar niphli do mati di. Niphli Budbar ke hala dailong vet pipe la ASHA atum si asai arrange ko. ASHA atum arrange si latum along kechengsi ani jone la kopine along dopo. Sub center along arong thetan mati di. Area thetan, area, area, area. A Budbar tin lasonsi damdam lo, along vet ni metote. Ne ke hadak ke regular ke dodam klung ajat ke duty ke kali lo ke di. Regular dodam, aniyom dodam po he regular dodam ita dobang vedetlo. Hadak angsong pen nangtoi theda ya lo ke di. Angsong pen nangtoi seta bang dodam bang dodam theda. Oh, hadak pen nangtoi nangtoi lo ta kedodam he dodam theda lo. Mane ko lo. Ante la Saduti sub center pen sa. Saduti sub center ke dodam ma wi. Diphu Police Station kaparlo kedamtang Chiti niphai throksi arni adap apor Atul Hanse arta 39 amethang ahem pen kebar non puanta hem kacheleledet abirta KAT News asahem along birta nangpale. Diphu Langmili Nihangkro arong amekar Bhulak Hanse lapen basapi Milikpi atum asopo Atul Hanse arta 39 kedamtang Chiti niphai throksi arni adap amethang ahem pen kebar pen non puanta amethang ahem kachele damdedet ajok api apo acho lapen asomar banghini atum manghu pronglo. Lasi ketheklong abang aling sita 6003298947 lapen 8811883945 a contact number along kapachiniji aphan ahem asor atum pen kachiningri pado. Bihar arongsopi Patna along kapadopon 2022 aningkan apharman 33 angdeng East Zone Junior Athletics Championship along Sangmir Teronpi lapen Pramod Hagjer atum bronze medal chepalongdunsi Karbi Anglong mate Assam alongri aphan nongme kevan abirta nangle. 33 angdeng East Zone Junior Athletics Championship along Diphu Athletic Academy atum kejapon lin pen kachepatedun along bronze medal chepalongdun. 3000 meter race kachepate along first S Mahatta, Jharkhand, second K Kumari, Jharkhand, third Sangmir Teronpi, Assam, fourth G Chauhan, Bihar, fifth R Debnath, Bihar, sixth P Dangsawa, Manipur, seven R Debnath, Tripura lapen eight B Saha, Orissa atum henlo. Sangmir Teronpi 3000 meter kekat along bronze medal chepalongdunlo. Lapen chirkejor mate javelin throw along Pramod Hagjer 57.70 meters an jorsi kethom angdeng mate bronze medal chepalongdunsi Dhansiri, Karbi Anglong aphan mate Assam alongri aphan nongme vanlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel, lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do, halaso birta abangke, number one abangke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, ajat sitame dak RC number abang chetekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hen tame dak amen chetekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechoponlongji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok pha ok hek, vo ok pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labangke, dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang e dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nangtum sitame nang visit ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Dongkamukam Police Outpost kaparlo Chiti niphai 10 arni adap porphai 7 apor malom Taralangso Ingleng arong rubber lapen kove abiri adung pangthek thekthe kethitang arpum kelong. Dongkamukam Taralangso Ingleng arong rubber lapen kove abiri adung pangthek thekthe kethitang arpum ketheklong abirta kelong pen raikom asaikhi atum tongsekot pen paledunsi kedo-an asai ta cheparidengpon. Non amat kethitang arpum aphan pangthekpon thekthelang. 30 বজাত আমাৰ আৰক্ষী থানাত যে এজন অচিনাক্ত মৃতদেহ এটা ওলাইছে বুলি ৱেলছন আপোনাৰ ইংলেং খবৰ দিলে গাঁওবুঢ়াই। তেওঁ ইয়ালৈ আহিলোঁ। মৃতদেহটো এতিয়াও চিনাক্তকৰণ কৰিব পৰা হোৱা নাই। কোন জেগাত পাইছে মৃতদেহটো? ছাৰ, আপোনাৰ এই ইংলেং গাঁৱতে। ইংলেং গাঁৱৰ এখন ৰাবাৰ বাগানৰ মাজতে পাইছে। চিনাক্ত কৰিব পাৰিছে নেকি? নাই পোৱা এতিয়ালৈকে। কিবা সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছে নেকি? এতিয়ালৈকে একো কৰিব পৰা নাই। আমি পি এমৰ কাৰণে পঠাম, তাৰপৰা গম পোৱা যাব। ঠিক আছে। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.